Kuv saib koj twb muaj poj niam thiab ne, cas koj tsis ua poj niam, koj mus ua liaj mas npawg Tam Tseeb. Npawg Tam Tseeb, tus liaj ntawd me quav tag npaum li ntawd na, txawm txhom tau los yeej tsis zoo ua na. Muaj poj niam kuj ua poj niam xwb, cov ho mus txhom liaj ua npawg Tam Tseeb. Kuv li, kuv muaj poj niam lawm, kuv ua poj niam xwb kuv tsis ua liaj. Koj twb muaj poj niam thiab ne. Npawg Kav Liam, wb mus ua liaj yom. Npawg Tam Tseeb, koj kom wb mus ua liaj. Liaj nyob siab li siab, liaj nyob puag saum ntoo xwb, wb yuav ua cas mus txhom tau liaj ua na? Liaj qus li qus a, liaj nyob tsob ntoo puag tod, wb mus puag tod liaj twb yaj puag tod, wb mus puag tod liaj twb yaj mus puag tod, wb mus puag tod liaj twb yaj khiav lawm, wb yuav ua cas mus txhom tau liaj ua na? Npawg Tam Tseeb, kuv saib koj twb muaj poj niam thiab ne, cas koj tsis ua poj niam, koj mus ua liaj mas npawg Tam Tseeb. Npawg Tam Tseeb, tus liaj ntawd me quav tag npaum li ntawd na, txawm txhom tau los yeej tsis zoo ua na. Muaj poj niam kuj ua poj niam xwb, cov ho mus txhom liaj ua npawg Tam Tseeb. Kuv li, kuv muaj poj niam lawm, kuv ua poj niam xwb kuv tsis ua liaj. Koj twb muaj poj niam thiab ne, ces ua poj niam xwb a, txawm mus txhom liaj ua dab tsi npawg Tam Tseeb? Npawg Kav Liam, kuv tsis yog hais kom wb mus ua liaj, ua cov liaj ya ya saum ntoo, ua cov liaj los tom tom qaib noj. Kuv hais kom wb mus ua liaj no mas wb mus ua liaj cov liaj cog nplej na. Niaj xyoo niaj xyoo mus ua teb ntov hav xyoob hav ntoo xwb, ces wb mus ua liaj thiaj li tsis tau mus luaj teb lawm no. Kuv hais koj wb mus ua liaj no mas yog mus ua liaj cog nplej os npawg Kav Liam os. Cas koj yuav nkag siab yuam kev deb tag npaum li koj na, npawg Kav Liam. Npawg Tam Tseeb, koj hais kom wb mus ua liaj, mus ua cov liaj cog nplej ntawd los? Koj hais tias wb mus ua liaj no, kuv xav tias ntshe wb mus ua cov niag liaj ya los tom tom qaib, ya tom tom noog, thiab mus ua cov niag liaj nyob puag saum ntoo no. Yog hais tias mus ua liaj kom wb txhob tau ua teb lawm no mas zoo kawg nkaus li os npawg Tam Tseeb. Koj lub tswv yim kuj yog zoo kawg nkaus li. Tiam sis npawg Tam Tseeb, nyob ntawm peb zos no es twb tsis muaj tej daim av tej daim teb zoo ua liaj li as, yuav mus ua liaj qhov twg mas npawg Tam Tseeb? Npawg Kav Liam, ntawm peb zos no yeej tsis muaj ib daim teb tiaj tus los yog ib daim av tiaj tus zoo ua liaj li mas. Tiam sis mus nrhiav rau lwm lub zos, mus rau lwm lub moos lwm lub xeev ne, cov uas muaj liaj ntau, tej zaum lawv kam muag kawg. Mus nrhiav yuav xwb as npawg Kav Liam. Lwm hnub wb mus nrhiav liaj yuav na, niaj xyoo niaj xyoo ua teb xwb, nej peb caug tag nrho npaj mus luaj xyoob luaj ntoo xwb os, tsis xav luaj teb tsis xav luaj xyoob luaj ntoo lawm os. Npawg Kav Liam, txij hnub no mus khaws nyiaj cia na, khaws nyiaj cia tseg nyiaj kom tau nyiaj ntau ntau, wb mus yuav liaj na, wb mus yuav liaj ua thiaj li tsis tau ua teb lawm os. Ua ntawd mas npawg Tam Tseeb, mam li khaws nyiaj cia saib puas tau nyiaj ntau, mam li mus nrhiav liaj yuav, mam li mus ua liaj.